ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei hepetoma ʻāpī, e hau roa atu i roto i te ʻōmuaraʻa atoʻa o teie hepetoma, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, e ʻo tā tātou ia e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru i terā maitaʻi rahi tā te Atua i faʻaherehere noa i roto ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, i te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. E nā te Atua tātou e arataʻi ia tātou i roto i te māramaramaraʻa i te parau a tō tātou Atua. E tāʻu ia e hinaʻaro nei, nō te mea hoʻi rā i roto i te mau tāpura ʻohipa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻaita atu ra tō Tāvini i riro faʻahou ā i te ʻāmui mai i rotopū ia tātou i te tahi mau taime. I teie mahana, e fānaʻo ia nōʻu i te ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia tātou. E ʻo tāʻu atoʻa ia e hinaʻaro nei e faʻatae ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻo rā tātou e tāmau nei i te faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana, i te mau mahana atoʻa i roto hoʻi i teie taime hora. E tē hinaʻaro nei au e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha nō teie matahiti ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, te matahiti 2020, nā te Atua hau tātou e tīaʻi, tauturu, haʻamaitaʻi, i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o te oraraʻa, e i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i te mau maitaʻiraʻa ia i tō tātou faʻaroʻo, ʻia nehenehe noa tātou ʻia tāmau, ʻia tāmau i te tiʻaturi i tō tātou Atua, e ʻia riro te Atua e Atua nō tātou, i roto i te parau nō teie oraraʻa, teie matahiti o tā tātou e rātere atu, nō te mea ʻaita tātou e ʻite i te parau e nehenehe e tupu mai i roto ia tātou. ʻAore rā, e parau paʻi tātou ʻaita tō tātou ʻite e aha rā tō tātou parau nō teie matahiti. Tē vai ra rā te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e faʻaʻite atu ia tātou. Tē parau ra paʻi teie manaʻo ē, ʻaita tātou e haʻapeʻapeʻa te parau nō ananahi, mai te mea e moʻehia ia tātou i te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou ā 2000 matahiti i maʻiri i teie nei. Nō reira, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa te parau nō ananahi. Te mea rā tāʻu hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, haʻapeʻapeʻa rā tātou i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Nō te mea ananahi, i roto i te Atua, ʻaita tātou e mataʻu, ʻaita tātou e hepohepo, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra te Atua nō te arataʻiraʻa ia tātou, i roto i teie matahiti o tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i roto i te parau nō te tino maitaʻi, nō te ea, ʻia nehenehe tātou ʻia puru i tō tātou tino maitaʻi, tō tātou mau tino, e ʻia riro tō tātou tino e haʻamoriraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa, i roto atoʻa i te parau nō tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te parau o tō tātou tino. Nō reira, nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi i roto i te roaraʻa nō teie nei matahiti ʻāpī, tā te Atua i faʻatomo mai ia tātou. Nō reira, terā mai te tahi mau manaʻo mātāmua nō tātou e te mau taeaʻe, mau tuahine, mai tā tātou hoʻi i mātau na i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. E nehenehe ʻoutou e niniu roa mai i niʻa i tā tātou pū haʻapūrororaʻa i te nūmera 49 45 59 60, fāriʻihia mai tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa, i niʻa hoʻi rā i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma. Nō reira, eʻita tātou e haʻamaoro, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Terā rā, nā mua tātou haere i roto i te parau a tō tātou Atua, faʻaoti ai tō tātou pure, pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru faʻahou ā te Atua nō te aho ora tā ʻoe noa i faʻaherehere i roto ia mātou. Māuruuru atoʻa te Atua nō te tino maitaʻi. E māuruuru nō teie fānaʻo atoʻa nō mātou, ʻia nehenehe ai ia mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahaʻehaʻa ia mātou i te ani iā ʻoe te Atua, ʻia tāmā ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi ia mātou i roto i te ʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamoʻa ʻoe ia mātou i teie taime i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau na i te parau mau. Tā mātou ia pure, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua moʻehia iāʻu i te faʻaararaʻa ia tātou i te tahi atu ʻōparau, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui, ʻua ʻite tātou ē te ʻohipa o tei tupu i te fenua nō Matuita. Teie ia metua tāne tei faʻaora i tāna tamaiti, tei paremo, e ʻua faʻaruʻe mai i teie nei ao. Tā tātou ia e hinaʻaro nei e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i teie ʻutuāfare o tei topa i roto i teie ʻati manaʻo ʻore hia, e māuruuru rā teie metua tāne nō tōna here i teie tama tāna, ʻua faʻaoti ʻoia e faʻaora mai teie tama tāna, e ʻoia atu tei ravehia atu i te parau o te pohe. Nō reira, te ʻutuāfare fētiʻi e faʻaroʻo mai i teie parau, nō reira fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, i te tāpaʻo māhanahana nō roto mai i tō tātou Atua, nā roto i te faʻatereraʻa o te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i teie māuiui tā ʻoutou e māuiui nei, e nā te Atua hou ʻoutou e tīaʻi, e tauturu e haʻamaitaʻi ē, ʻua ʻite atoʻa tātou i teie mahana, e hunahia atu ai teie nei tamahine, tamahine nā tātou tei ū na i teie pereʻoʻo, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, teie ia mahana ʻoia e hunahia atu ai, tē hinaʻaro atoʻa nei te pū o te faʻatereraʻa, mai tōna faʻatere i te mau feiā rave ʻohipa e tae noa atu i te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia Tevenite Mānaitu, nā niʻa atoʻa i tō tātou ʻoa ʻāmui e faʻatae atoʻa i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana atoʻa i teie ʻutuāfare fētiʻi, o tei topa i roto i teie ʻati māuiui, ʻoia hoʻi eʻita tātou e hinaʻaro e fāriʻi i te parau nō te pohe i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, terā rā, ʻua tae mai, e ʻo tā tātou ia e hinaʻaro nei te haʻamanaʻo atoʻa ia rātou, i roto i tā tātou mau pure i teie mahana, ʻua ʻite atoʻa tātou i teie mahana i roto i te mau parau ʻāpī. I te fenua Firipino, teie mauʻa auahi tei parari, e ʻua fifi atoʻa te oraraʻa o te mau Firipino i teie mahana, nō reira tē hinaʻaro nei au e ani ia tātou i te hui faʻaroʻo atoʻa e vai nei, nei Pōrīnetia farāni nei. ʻIa haʻamanaʻo atoʻa tātou i te fenua Firipino, Philippines, tā tātou e parau ra ʻo tei roʻohia i te ʻati, ʻati peʻapeʻa mau, e haʻafifi atoʻa te parau o te oraraʻa o te taʻata, mai tā tātou atoʻa e ʻite nei, faʻaroʻo nei i te mau taime i mahemo, ʻoia hoʻi te parau ia nō ʻAutararia, tei nīnāhia i te auahi i teie mahana, tei topa atoʻa te mau ʻutuāfare i roto i te mau fifi atoʻa, nō reira tātou te hui faʻaroʻo atoʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo ia rātou, i roto i tā tātou mau pure tātou, i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te maitaʻi i teie mahana, nō reira māuruuru ia i tō tātou Atua. E ʻere ānei? Nō reira terā ia te tahi mau parau nō te ʻiritiraʻa, ʻiritiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. E nā mua rā tātou e haere mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma. E rave noa mai na tātou i te tahi mau review-raʻa i te mau parau rarahi i te arataʻihia mai tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻO tei pūʻoi atu i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, ʻo tei manaʻo ʻo tei arataʻihia mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, terā ia parau ē mai Ierutarema, tae atu i Papuronia. Te uiraʻa tā tātou e nehenehe i te ui, e aha paʻi te faʻaauraʻa o Ierutarema, e aha te faʻaauraʻa o Papuronia. E te reira manaʻo, e au ia tātou ʻia hoʻo i roto i te taime e poiete ai te Atua i teie nei ao. Tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao, ʻua hōroʻa te Atua i te maitaʻi atoʻa i roto i te taʻata, tā tātou e parau ra ia Atamu rāua Eva. Parau te Atua ē, e ora ʻōrua i tō ʻōrua oraraʻa maitaʻi. ʻĀreʻa rā teie rāʻau e ʻite ʻōrua te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻōrua e tāpeʻa, ʻeiaha roa atu ʻōrua e ʻamu. I roto i te oraraʻa nā mua rāua ʻa ʻamu ai i teie māʻa tā te Atua i ʻōpani na, e oraraʻa ʻoaʻoa tō rāua, fānaʻo tō rāua, maitaʻi tō rāua, ʻaita te māuiui i ʻitehia atu ra i roto i tō rāua oraraʻa, ʻaita atoʻa te parau nō te pohe, maitaʻi rāua i pīhaʻi iho i te Atua. I te taime rā rāua faʻaoti ai, terā faʻaotiraʻa ē, e rave i tō rāua hinaʻaro, ʻamu ihora i te māʻa tā te Atua i parau ʻeiaha roa atu, e mai te reira taime, topa atu ra i tō rāua oraraʻa, i roto i te hōʻē oraraʻa fifi o tā tātou ia e fārerei nei i teie mahana. Tōna auraʻa ʻo Ierutarema, terā ia oraraʻa i pīhaʻi iho i te Atua, terā ia oraraʻa maitaʻi, terā oraraʻa ʻoaʻoa. E ʻo ʻĪteraʻera i roto i te tau o Ierutarema, ʻoaʻoa noa rātou i roto i te Atua. E aha rā te ʻohipa o tei ʻitehia, e ʻere nā te Atua. Parau mau te parau ra te ʻīrava ē, arataʻi ihora te Atua ia Ierutarema, ia ʻĪteraʻera i roto i Papuronia. Nō te aha? Nō te turituri, nō te faʻaotiraʻa tā ʻĪteraʻera i rave, e vaiiho i te Atua i te hiti. Arataʻihia atu ra teie pupu taʻata i Papuronia, i Papuronia, hōhoʻa te reira o te māuiui, o te ʻoto, te fifi o te oraraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e parau ia tātou, mai roto mai te Atua, haere mai i roto i te māuiui. E te mea ia ʻo tā tātou i tuatāpapa i niʻa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te vāhi faʻahiahia ra. I roto i te parau nō te pāpaʻiraʻa a Taniera, Ia Taniera, e ʻite mai tātou e 12 rahiraʻa pene e vai ra i roto i te puta e pāpaʻihia e Taniera. E ʻite mai tātou i roto i te roaraʻa nō teie mau pene parau, e ʻite tātou i te parau nō vai, nō te Atua ïa. Te Atua, tē ʻitehia i roto i te parau o te arataʻiraʻa, o te pāpaʻiraʻa o Taniera. Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou, e te auraʻa o terā parau e te iʻoa o Taniera, te Atua haʻavā. E ʻū nei, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie toata tā tātou e tuatāpapa mai i roto i te mau parau atoʻa, e hiʻo mai tātou i te parau nō te Atua. Te Atua i roto i terā manaʻo ē, te Atua te faʻatere o te mau mea atoʻa. Tōna auraʻa ʻua mauhia tō tātou parau. Te parau o teie nei ao, i roto i te rima o te Atua, tōna auraʻa, te Atua tē ʻite i te parau nō tātou. E te puta ïa tā Taniera e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou i te roaraʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa, e parau mau ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa o teie hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Taniera i te pene 1, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, tae aʻera i te toru o te matahiti i te hau o te ariʻi ra o Iuta, ʻo Iehoiakima ra, i haere mai ai te ariʻi o Papuronia, ʻo Nepukaneta i Ierutarema, e ʻua haʻati aʻera i te nuʻu, e tē taʻa ra ia tātou i roto i te toru o te matahiti i faʻaterehia mai te ariʻi o ʻĪteraʻera, ʻua haruhia teie nei fenua nō Ierutarema i te ariʻi o Papuronia, ʻo Nepukaneta te iʻoa. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 2, tē parau ra paʻi, ʻua tuʻu atu ra Iehova i te ariʻi o Iuta i roto i te rima o Papuronia, ʻo te ariʻi ʻo Nepukaneta, tōna auraʻa, ʻua vaiiho te Atua i te ʻenemi i te haru i tōna pupu taʻata. Nō te aha? Mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite tātou i ʻō nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. ʻAita te Atua i vaiiho noa i tāna mau tamariʻi i roto i te rima o te ʻenemi. ʻAita, ʻaita te Atua e hinaʻaro na ʻia ora noa tātou i roto i te pohe. ʻUa ʻimi rā te Atua i te mau rāveʻa atoʻa ʻia hoʻo mai ia tātou i roto i te utuʻa tā te hara i faʻatupu o te pohe. E aha tā te Atua i faʻatupu ʻia nehenehe ia tātou ʻia fānaʻo i te ora, tāna ia tamaiti. E ʻī nei atoʻa i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻua tuʻu ihora te Atua ʻo Iehova i te ariʻi o Iuta, i Ierutarema, i roto i te rima o te ariʻi o Papuronia ʻo Nepukaneta. Haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Nā mua te Atua e pūpū ai ia ʻĪteraʻera i roto i te rima o Papuronia, ʻite mai tātou ē, ʻua faʻaʻite noa te Atua i tōna here, tōna aroha, tōna maitaʻi ia ʻĪteraʻera. ʻUa tae te hōʻē taime o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻaita rātou e hinaʻaro faʻahou e faʻaroʻo i te reo o te Atua. ʻAita roa atu rātou e hinaʻaro e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. ʻAita roa atu. E aha rā tā te Atua i rave, ʻua vaiiho te Atua i te mau tamariʻi tāna, ʻia hōpoi-tītī-hia i Papuronia. Te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, ʻoia hoʻi ʻua vaiiho te Atua ia Papuronia, ʻia fānaʻo ia ʻĪteraʻera ei nūnaʻa tītī nōna, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia ʻite ē tō rātou hinaʻaro i te Atua. E ʻia nehenehe atoʻa te Atua, ʻĪteraʻera ʻia ʻite ē, ʻia tātarahapa rātou i tō rātou ʻetaʻeta i mua i te maitaʻi rahi o te Atua. Tōna auraʻa, te reira te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. I roto rā i te reira oraraʻa matahiti e parahihia mai e ʻĪteraʻera i roto i te faʻatītīraʻa, ʻaita te Atua e faʻaroaroa roa i tō rātou māuiui. E ʻite tātou i roto i te parau tohu, ʻua vaiiho te Atua 70 matahiti ia ʻĪteraʻera i roto i te māuiui, i roto i teie tītīraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ia ʻĪteraʻera ē, te mea o tā rātou i faʻaoti, teie ia tā rātou e amo nei. Terā paʻi parau ē te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe, ʻo te māuiui. Nō te paira o tō rātou ʻetaʻeta, i vaiiho ai te Atua ia ʻĪteraʻera ʻia haruhia, ʻia ʻāfaʻihia, ʻia hōpoi-tītī-hia i Papuronia, ʻia nehenehe ia rātou ʻia ʻite ē, tō rātou ʻetaʻeta, tō rātou fifi, tō rātou hinaʻaro i te ʻite, i te fāriʻi i te Atua, e ʻia nehenehe rātou ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai i te Atua ra. I roto rā i te reira hōpoi-tītī-raʻahia o ʻĪteraʻera, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite mai tātou i ʻō nei ē, tē vai ra te mau tamariʻi a te Atua i roto i terā hōpoi-tītī-raʻahia o ʻĪteraʻera. ʻO vai teie mau tamariʻi e parauhia ra i ʻō nei? ʻIa taiʻo tātou i roto i te pene 1 ʻīrava 3, e faʻaue te ariʻi, e faʻaue te ariʻi i tōna mau tāvini, ʻia ravehia mai teie mau tamariʻi tamaroa nehenehe maitaʻi, pāutuutu maitaʻi, e ʻo vai teie mau tamariʻi? Tē parauhia ra e mau tamariʻi teie nā te mau hui ariʻi, nā te mau feiā mana. ʻO vai terā mau hui ariʻi, ʻo vai terā mau feiā mana e parauhia ra? Terā ia mau feiā mana i Ierutarema, e mau pupu taʻata o te Atua, tā rātou mau tamariʻi. E tē parau ra te ariʻi, hōpoi mai terā mau tamariʻi, ʻia nehenehe te ariʻi ʻia faʻaitoito ia rātou, ʻia haʻapiʻi ia rātou, e ʻia riro rātou ei tītī, ʻaore rā ei tāvini nō Nepukaneta. E ʻo vai tō roto i te reira mau tamariʻi? E tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E ʻite tātou i ʻō nei ē teie mau tamariʻi e parauhia ra i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 7 ē, e ʻa tahi roa ʻo Taniera, Peretatara, ʻo Hanania, e ʻo Tetara. ʻO rātou te mau tamariʻi, e ʻo Mitaera, ʻo Meteta, e ʻo Ataria, e ʻo Abeneko. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie te mau tamariʻi, teie te mau tamariʻi tei hōpoi-tītī-hia, e rave rahi ā mau taʻata, mau tamariʻi, ʻo tei hōpoi-tītī-hia, e ʻo tei ravehia mai te ariʻi, e ʻo tei haʻapiʻihia te ariʻi i roto i te tahi faʻanahoraʻa, e terā te mea tā tātou e au ʻia māramarama. Tō rātou tauiraʻa i te ʻoire, parau paʻi tātou i te mataʻeinaʻa. Tō rātou tauiraʻa i te mataʻeinaʻa mai Ierutarema i Papuronia. E aha te ʻohipa ʻo tei ravehia i niʻa iho ia rātou? Te tauiraʻa ia i tō rātou mau ʻoa. E ʻeiaha noa i roto i te parau nō te tauiraʻa i tō rātou mau ʻoa, e ʻua hinaʻaro atoʻa te ariʻi nā roto i tōna mau tāvini, e haʻapiʻi i teie mau tamariʻi, e parau paʻi vau e mau tamariʻi teie nā te Atua, e mau tamariʻi teie ʻo tei paʻari i roto i te arataʻiraʻa a te Atua, ʻua hinaʻaro atoʻa te ariʻi ʻia haʻapiʻi-atoʻa-hia teie mau tamariʻi mai ia Taniera mā, i te peu tumu o te oraraʻa o Papuronia, e ʻia haʻapiʻi atoʻa ia rātou i te faʻaroʻo o Papuronia, tōna auraʻa te haʻamoriraʻa ia i te Atua, parau paʻi tātou ʻētene. E ʻeiaha noa atoʻa i te reira, ʻua hinaʻaro atoʻa te ariʻi ē, e taui atoʻa i te parau nō tā rātou mau māʻa, te māʻa tā rātou e ʻamu ra. ʻO te mea hoʻi e faʻaue te ariʻi i tōna mau tāvini ē, te māʻa tā te ariʻi e ʻamu ra, te māʻa atoʻa ia tā teie mau tamariʻi e au ʻia ʻamu. E ʻite mai ra tātou i ʻō nei ē, e tiʻa mai te tahi mau ʻaito o te faʻaroʻo. Noa atu ʻua hōpoi-tītī-hia te mau tamariʻi a te Atua i roto i Papuronia, ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia rātou. Haʻapiʻiraʻa rā teie, teie mau tamariʻi nō tō rātou turituri, tō rātou tāiva i te Atua, ʻia nehenehe ia rātou i ʻite ē, ʻaita anaʻe te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, terā te huru oraraʻa, e haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. Nō reira, e te reira te mea manaʻo mātāmua, ʻaita te Atua hinaʻaro ra ʻia vaiiho tāna mau tamariʻi i roto i te ʻino, nō tō rātou rā turituri, nō tō rātou tāiva i te Atua, fāriʻiraʻa ia te Atua i terā manaʻo. E i roto rā i te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, i roto i te faʻatītīraʻa, i reira tō rātou mihiraʻa i te Atua. I reira tō rātou hinaʻaroraʻa e hoʻi i te Atua. I reira tō rātou tātarahaparaʻa. I roto rā i te reira oraraʻa, ʻua māhia mai te mau ʻaito o te faʻaroʻo tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, te parau ia nō Taniera e tōna ra mau hoa. Tō Taniera faʻaroʻoraʻa i te hinaʻaro o te ariʻi nā roto i tōna mau teuteu, ʻia hōroʻahia te māʻa o te ariʻi nā rātou atoʻa e māʻa nā rātou, ʻia faʻaineine ia rātou nō te tāvini i te ariʻi i roto i te hōʻē faʻaito maitaʻi. ʻUa ani, ʻua parau atu ra Taniera i te tahi parau. E mea au roa nāʻu terā parau. I roto i te ʻīrava 8, ʻia rave mai tātou i tā tātou Pīpīria i roto i te Taniera i te pene 1, Taniera i te pene 1, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē manaʻo ra te ʻāʻau o Taniera, ʻeiaha vau ʻia viʻiviʻi i te tufaʻa māʻa a te ariʻi ra. Teie paʻi parau, tē manaʻo ra ʻo Taniera. ʻIa hoʻi na tātou nā roto i te tātararaʻa o te reo farāni, māramarama maitaʻi teie parau. Tē nā ʻō ra paʻi ē, Daniel résolut. Tōna auraʻa, ʻua rave ihora Taniera i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū. E aha terā faʻaotiraʻa pāpū tā Taniera i rave? Haʻapae ʻoia i te māʻa tā te ariʻi e hinaʻaro ra i te hōroʻa nō rātou. E aha terā mau māʻa tā te ariʻi e hinaʻaro ra e hōroʻa nō rātou? Te mau māʻa ia tei ʻorehia e mātau i Taniera i te ʻamu. Te mau māʻa ia tā tātou atoʻa e ʻite nei i teie nei mahana. Te mau māʻa ia haʻaviʻiviʻi ra i te parau o tō tātou oraraʻa, tō tātou tino maitaʻi. E te reira te mea e au ia tātou, hinaʻaro vau e faʻaea tātou i teie te tahi taime i ʻō nei. Nā mua tātou e nuʻu ai i tā tātou parau. Nō reira, tō tātou fifi rahi i teie mahana i roto i te parau nō tō tātou tino maitaʻi. ʻAita atu e tumu rahi roa e fifi noa ai tātou i roto i tō tātou mau maʻi i teie mahana, te parau hoʻi o te māʻa. Te māʻa paʻi ia tā tātou e fāriʻi nei i teie mahana, ʻo tā tātou e parau nei i teie mahana, mea maitaʻi. E ʻo Taniera, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei ʻo Taniera ia tātou ē, terā mau māʻa tā te ariʻi e pūpū mai ra nō rātou, e ʻere te mea maitaʻi nō rātou, tātara atu vau ia tātou. Nō te aha ʻua pātoʻi e Taniera i te reira faʻanahoraʻa tā te ariʻi? E aha te tumu i rave ai te Taniera i te hōʻē faʻaotiraʻa e pātoʻi, ʻeiaha ʻoia e ʻamu? Nō te mea ʻua fāriʻi ʻo Taniera e tōna mau hoa i te tauiraʻa i te iʻoa. ʻAita te reira e fifi. Nō te mea, roto ia rātou, e piʻi noa hoʻi na rātou i tō rātou iʻoa tei hōroʻahia i tō rātou mau metua. ʻAita te reira e fifi. Te parau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻaita atoʻa te reira e fifi. I roto rā i te parau nō te hōroʻaraʻa i teie māʻa, i reira tō Taniera e pātoʻiraʻa i te reira aniraʻa, ani atu ra te tāvini o te ariʻi ē, haʻapae mātou i te reira māʻa, hōroʻa noa mai te pape, e te māʻa hotu e māʻa nā mātou. E ui paʻi tātou ē, nō te aha paʻi Taniera e pātoʻi ai? ʻA tahi roa, e parau ia tātou ē, ʻaita Taniera mā i mātau i te ʻamu i terā mau māʻa. Terā mau māʻa nō te faʻaʻinoraʻa i tō tātou tino. Te māʻa tā Taniera mā i mātau nei te ʻamu, terā ia māʻa tā te Tenete i te pene 3, ʻaore rā te pene 1 e faʻaʻite ra ia tātou, i te mau māʻa hotu ia, te mau huero māʻa, te mau māʻa hotu, te reira te māʻa tā te Atua i hōroʻa, e te reira tā Taniera i ani ia Taniera i te ariʻi e hōroʻa mai te reira mau maitaʻi, ei māʻa nā mātou i te tāvini o te ariʻi. E te piti, e aha ʻo Taniera i pātoʻi ai i teie māʻa tei pūpūhia nā rātou, ʻia ʻite mai tātou ē, nā mua paʻi te mau taʻata e ʻamu i te māʻa a te ariʻi, nā mua te ariʻi e ʻamu i tāna māʻa, e mau māʻa teie ʻo tei pūpūhia nā terā mau atua o te ariʻi. Pūpūhia nā te mau ʻītero. E te reira manaʻo, ʻaita atoʻa Taniera i au te reira faʻanahoraʻa. Nō reira Taniera i haʻapae i te māʻa o te ariʻi. Nō te mea, ʻua ʻite Taniera tōna Atua, ʻo vai terā Atua tāna i tiʻaturi ra, terā ia Atua tei poiete i te mau mea atoʻa o teie nei ao, terā ia Atua tā tātou i faʻaoti. E te reira, ʻīrava tā tātou e parau ra tō Taniera faʻaotiraʻa, haʻapae ʻoia i te reira māʻa, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻarirohia aʻera ʻo Taniera e te Atua, ei taʻata here rahi hia e te taʻata rahi i taua feiā tōroʻa ra. E tē taʻa ra ia tātou nō tō Taniera faʻaotiraʻa i teie parau. ʻEiaha ʻōna e haʻaviʻiviʻi i tōna tino i te māʻa a te ariʻi, tē parau ra te ʻīrava ē, faʻarirohia ra ʻo Taniera e te Atua ei taʻata herehia e te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, e te reira te mea e tātou ʻia māramarama. Tō Taniera mā oraraʻa i Ierutarema, e oraraʻa tō rātou i haʻamori i te Atua. Nō te taivaraʻa o te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, hōpoihia atu ra rātou i Papuronia i roto i te ʻētene. E te huru o Taniera e tōna mau hoa i roto i te ʻētene, ʻaita te huru o Taniera e tōna mau hoa i taui noa i te reira taime. ʻUa faʻaea noa ʻo Taniera e tōna mau hoa i te mataʻuraʻa i te Atua i mua. ʻAita ʻo Taniera i mataʻu i te parauraʻa i te tāvini o te ariʻi e haʻapae au, ʻeita vau e rave i te reira māʻa, ʻaita. ʻUa mataʻu ʻōna te Atua nā mua roa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 9, tē parau ra ia tā tātou ʻīrava ē, ʻua ʻitehia mai ʻoia e te Atua i te taime ʻoia tiʻa e pāpū ai i tōna faʻaroʻo. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, te ʻoaʻoaraʻa o teie mahana, i roto i teie parau. E ʻia hoʻi tātou i roto i te toʻa o teie taiʻoraʻa o te pene 1, ʻua ani Taniera ē, ʻia vaiiho mai ia rātou e 10 mahana, haʻapae rātou i teie māʻa, ʻaita rātou e ʻamu i teie māʻa. E aha te ʻohipa ʻo tei ʻitehia? E parau paʻi ia tātou ʻua tātaʻi ʻahuru te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa i teie mau tamariʻi tāna. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 17 nō te pene 1, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie nei puʻe tamariʻi toʻomaha, i te ʻite, i te paʻari, e te mau parau atoʻa, e te ʻaravihi, e ʻite hoʻi tō Taniera i te mau ʻōrama, e te mau taʻoto. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei nō terā huru o Taniera, tōna here i te Atua, tōna mataʻu i te Atua, tōna pārahiraʻa pāpū i tōna faʻaroʻo i roto i teie mau feiā e parau paʻi tātou i te mau ʻētene, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haʻamaitaʻi ihora te Atua ia Taniera e tōna mau hoa. Tōna auraʻa e faʻaʻohipa te Atua ia Taniera e tōna mau hoa, i roto i te puta o Taniera, nō te faʻaʻiteraʻa i te ariʻi, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻētene, e nō te faʻaʻiteraʻa i teie nei ao ē, te Atua, te mana faʻatere o teie nei ao. Nō reira, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie nei hepetoma, ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa o te hepetoma. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia parau ē mai roto i te parau ʻaro, e tae roa atu i roto i te haʻamāramaramaraʻa o teie nei ao, i te ʻohipa e tupu. E aha te ʻohipa o tei tupu? ʻIa au i te faʻaauraʻa, ʻia au i te taiʻoraʻa, i roto i te Taniera i te pene 2. Mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te parau tohu, i roto i te parau tohu tā Taniera i pāpaʻi i roto i te pene 2, e faʻahiʻo mai ʻoia ia tātou i te tahi ʻōrama nō te ʻāʻamu o teie nei ao. Mai te tau o Papuronia, e tae mai te anotau hopeʻa o teie nei mahana. Tōna auraʻa, e tātara mai te Atua i tō teie nei ao, i te ʻohipa e tupu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. E te mea ia tā tātou e tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie hepetoma, nō reira mai roto mai te parau ʻaro, e tae roa atu i roto i te haʻamāramaramaraʻa i roto i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te vaiiho nō tātou. Tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma e tātuhaʻa tātou i te mau ʻīrava. Nō reira, i roto i te Taniera i te pene 2, e 49 rahi ʻīrava e vai ra i roto i teie nei pene. I teie mahana, e taiʻo mai tātou nā ʻīrava mātāmua roa, ʻoia hoʻi te ʻīrava 16, tōna auraʻa mai te ʻīrava 1 e faʻaea te ʻīrava 16, tā tātou ia taiʻoraʻa i teie mahana, e reira tātou e tuatāpapa ai i te reira parau, e faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei mahana. Nō reira, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria i roto i tō ʻoutou mau rima, mau taeaʻe, mau tuahine, e rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, taiʻo anaʻe tātou i teie mau parau. Taniera i te pene 2. Taniera i te pene 2, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E tae aʻera i te piti o te matahiti o te hau o Nepukaneta, tāʻotoʻotohia ihora ʻo Nepukaneta, e ahoaho roa aʻera tōna vārua i taua taʻoto ra. E ʻaita atura tōna taʻoto i maʻiri. ʻUa faʻaue atura te ariʻi e parau atu i te mau taʻata paʻari, e te mau hiʻo, e te mau taʻata peu, e te mau tarataio, ʻia faʻaʻite mai rātou i te ariʻi i taua taʻoto nōna ra. ʻUa haere maira rātou e ʻua tiʻa maira i mua i te aro o te ariʻi, ʻua parau atura te ariʻi ia rātou, e taʻoto tāʻu, e ʻua ahoaho tāʻu vārua, ʻia ʻite au i taua taʻoto ra. ʻUa parau maira te mau tarataio i te ariʻi, i te reo Arama, e te ariʻi ē, ʻia ora ʻoe e a muri noa atu, ʻa faʻaʻite mai na ʻoe i tō mau tāvini nei i tēnā na taʻoto, e nā mātou e faʻaʻite i te faʻaauraʻa. ʻUa parau atura te ariʻi, nā ʻō atura i taua mau tarataio ra. Teie taua parau, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaʻite mai iāʻu i taua taʻoto nei, e te faʻaauraʻa atoʻa, e tāpūpū ā ʻoutou, e e faʻarirohia tō ʻoutou mau fare ei pueʻa. ʻĪrava 6, ʻia faʻaʻite mai rā ʻoutou i taua taʻoto nei, e te faʻaauraʻa, e te faʻaauraʻa atoʻa ra, e taoʻa tā ʻoutou e noaʻa iāʻu nei, e utuʻa rahi tā ʻoutou, e te tura rahi, e tēnā na, e faʻaʻite mai ʻoutou i taua taʻoto nei, e te faʻaauraʻa atoʻa. ʻUa parau maira rātou, nā ʻō maira, ʻa faʻaʻite mai na te ariʻi i tāna mau tāvini nei i tōna na taʻoto. E nā mātou e faʻaʻite atu i te faʻaauraʻa. ʻUa parau atura te ariʻi, nā ʻō atura, ʻua ʻite au ē, ʻo te taime tā ʻoutou e noaʻa, nō te mea ʻua ʻite ʻoutou i tei haʻapaʻohia e au ra. ʻIa ʻore rā ʻoutou ʻia faʻaʻite mai iāʻu i taua taʻoto nei, ʻaita atu ē e parau ia ʻoutou, nō te mea ʻua ʻōpua ʻoutou i te haʻavare i te ʻino, e ʻia mahuru atu i taua tau nei. E tēnā na, e faʻaʻite mai ʻoutou i taua taʻoto ra, e ʻite ia vau i te reira e tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻite mai i te auraʻa. ʻĪrava 10, ʻua parau maira te mau tarataio i te ariʻi, nā ʻō maira, ʻaore roa ia e taʻata o te ao nei e tiʻa ʻia faʻaʻite atu i te ariʻi i teie nei parau. ʻAore roa hoʻi e ariʻi, ʻaore roa e tāvana, ʻaore roa e taʻata mana, ʻia ui i te parau mai tēnā na te huru, i te mau taʻata paʻari, e te mau hiʻo, e te mau tarataio. E tēnā na parau tā ʻoe e ui mai nei, e te ariʻi. ʻAore roa ia e taʻata e tiʻa ʻia faʻaʻite i te ariʻi, i te ʻimi ʻatā, maori rā, ʻo te mau atua, ʻo tei ʻore e pārahi i te tino taʻata nei. Tei te faʻaroʻoraʻa i te ariʻi o taua parau ra, riri roa aʻera e hotu roa aʻera tōna riri. E ʻua faʻaue atura e rave i te mau taʻata paʻari atoʻa i Papuronia e taparahi. Reva atura taua parau ra, e rave i te mau taʻata paʻari e taparahi, ʻua tītau atura rātou ia Taniera e tōna mau hoa ʻia taparahihia ia. ʻUa ui maitaʻi noa atura ʻo Taniera, mai te haʻapaʻo maitaʻi i te raʻatira o te mau tīaʻi i te ariʻi ra ia Ariota, ʻo tē haere e taparahi i te mau taʻata paʻari i Papuronia. E ʻua parau atura i taua raʻatira ra o te ariʻi ra ʻo Ariota, nā ʻō atura: E aha rā teie nei parau i rū-noa-hia e te ariʻi? ʻUa faʻaʻite aʻera ʻo Ariota ia Taniera i taua parau ra. ʻUa haere atura ʻo Taniera, e ʻua parau atura i te ariʻi, ʻia tuʻu noa mai ʻoia i te tahi māʻa taime, e nāna e faʻaʻite i te ariʻi i taua taʻoto e te parau atoʻa ra. ʻUa haere ihora ʻo Taniera i tōna ihora ʻutuāfare, e ʻua faʻaʻite atura ia Hanania, ia Mitaera, e ia Ataria, i nā hoa nōna ra. ʻĪrava 18, ʻua pure atura rātou i te Atua nō te raʻi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie parau nā tātou i ʻō nei, e parau faʻahiahia roa teie nō tātou. Mai te peu e tātara tātou, mai te peu māramarama maitaʻi tātou i te taiʻoraʻa o teie parau. Tē ʻite faʻatiʻa mai ra tā tātou ʻīrava ia tātou, tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou, ʻua taʻotoʻotohia te ariʻi ʻo Nepukaneta i te tahi ʻāruʻi. E i roto i tāna taʻotoraʻa, ʻua hiti mauʻe mai ʻoia i roto i tāna taʻotoraʻa. Nō te mea e ʻohipa riʻariʻa ʻo tāna i ʻite i roto i tāna taʻoto. E i roto i te reira taʻoto tāna, ʻua moʻehia iāna tāna taʻoto. Faʻaue ihora ʻoia i tōna ra mau tāvini, ʻia tītau mai te mau Tarataio, te mau parau, te mau feiā tohutohu ʻia haere mai, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te ariʻi i te taʻoto tāna i taʻoto, e te auraʻa atoʻa nō taua taʻoto ra. E i roto i tā tātou taiʻoraʻa, haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, tē ui ra teie mau Tarataio i te ariʻi, te ariʻi, ʻua ʻite nei mātou, nō te tātararaʻa i te reira taʻoto tā ʻoe, terā rā te ariʻi. ʻA faʻatiʻa mai paʻi ʻoe ia mātou i taua taʻoto ra, ʻia nehenehe ia mātou ʻia tātara i te auraʻa o tā ʻoe taʻoto. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, riri roa aʻera te ariʻi. ʻInoʻino roa aʻera te ariʻi. Nā ʻō ra te ariʻi, ʻua ʻite au ē tē haʻataere noa ra ʻoutou. ʻUa ʻite au ē, eʻita ʻoutou e nehenehe e pāhono i tāʻu e hinaʻaro ia ʻoutou. Faʻataere noa ra ʻoutou, mai te peu eʻita ʻoutou e nehenehe e pāhono mai i tōʻu hinaʻaro, ʻia ʻite mai ʻoutou ē, e faʻaue vau i te tahi faʻaueraʻa, hōroʻa vau i te tahi faʻaueraʻa, ʻia haʻamou pauroa i te mau Tarataio, te mau feiā paʻari o Papuronia. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē taʻa ra ia tātou te hepohepo o te ariʻi. ʻA tahi roa, i roto i tāna taʻotoraʻa, ʻua moʻehia iāna te taʻoto. Te piti, tē tītau ra ʻoia i tōna mau tāvini, tāna e parau ra tōna mau feiā hiʻohiʻo, ʻia tātara mai rātou i te taʻoto, ʻia hōroʻa mai rātou i te taʻoto tā te ariʻi. E ʻua ʻite mai tātou i muri mai i te pāhonoraʻa a teie mau Tarataio, tē parau ra rātou i te ariʻi, e te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, eʻita roa atu i te hōʻē ariʻi, te hōʻē tāvana, te hōʻē taʻata rahi, ʻo mātou atoʻa, e nehenehe e pāhono i tā ʻoe aniraʻa. ʻO vai anaʻe rā tē nehenehe e pāhono? Terā ia parau, terā ia Atua tē ʻore e ʻite-mata-hia i te taʻata. Riri roa aʻera te ariʻi, hōroʻa atura te faʻaueraʻa, tono atura i tōna mau tāvini, e pia teie faʻaueraʻa tā te ariʻi, ʻia haʻamouhia te mau Tarataio, te mau feiā paʻari atoʻa, e i roto i te reira pupu taʻata, tē parau ra ia tātou, Taniera mā atoʻa ïa tō roto i te reira pupu taʻata. Te uiraʻa tā tātou e nehenehe e ui i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa nā tātou. E aha paʻi ia te tumu, ʻaita paʻi te Atua i māʻiti i tōna iho mau taʻata, e nā roto i tōna mau taʻata, hōroʻa paʻi ia teie nei ʻōrama, i ani te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, i te ariʻi ē, te ʻohipa e tupu i roto i teie nei ao. ʻUa māʻiti rā te Atua i te hōʻē ʻētene, e parau paʻi tātou ʻua māʻiti te Atua i te ariʻi, nā roto i te ariʻi nō te faʻaʻiteraʻa i te ariʻi ē, ʻōpuaraʻa a te Atua nō teie nei ao. ʻUa ʻite tātou i roto i te tiʻaraʻa o te ariʻi, e tē ʻite ra tātou mea nāfea paʻi tō teie mau taʻata e parau ʻaramea ra i niʻa i te ariʻi, tō rā fāriʻiraʻa i te ariʻi, ʻo ʻoe te ariʻi, e ora e a muri noa atu. Nā ʻō ra, tē faʻariro ra ia te ariʻi iāna ē, e Atua, e Atua mure ʻore, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, e Atua mana, e Atua mana hope, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻohipa i te ariʻi nō te faʻaʻiteraʻa nā roto i te ariʻi ē, ʻo vai mau ā ʻoia, ʻo vai te Atua, ʻo vai terā Atua o Taniera. E ʻia haere mai tātou i roto i te toeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa. Faʻaroʻoraʻa ïa ʻo Taniera i teie nei faʻaotiraʻa rū tā te ariʻi i faʻaoti. Ani atu ra i teie tāvini tō te ariʻi, e aha te ʻohipa tei tupu? Nā ʻō atu ra teie nei tāvini o te ariʻi ē, te ʻohipa tei tupu ʻo Ariota. Parau ihora Taniera ē, Heru, haere au e fārerei i te ariʻi. E ani vau i te ariʻi, hōroʻa mai te tahi taime nōʻu. ʻIa nehenehe au, muri mai ʻia tātara i tā ʻoe taʻoto e te ariʻi, e tōna auraʻa. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine. Haere roa te tāvini o te Atua e fārerei i te ariʻi. I roto i te ʻīrava 17, e aha tā Taniera i rave? Haere atu ra Taniera e fārerei i teie mau hoa tōna, ia Hanania, ia Mitaera, ia Ataria. Haere rātou i te ʻutuāfare, haere rātou e pure i te Atua, e ani i te Atua. I te mea ʻo tā te ariʻi i ani mai iāna. E tē taʻa ra ia tātou i teie mahana te huru paʻi i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Te huru paʻi o Taniera. E aha te mea tā Taniera i rave? Nā mua aʻe ʻoia e faʻaʻite ai, haere ra ïa e ani i tōna Atua. ʻAita Taniera i tātara noa aʻe i te ariʻi i te reira taime i tāna taʻoto. Nō te mea ʻaita atoʻa terā ʻite, terā paʻari i hōroʻahia i roto ia Taniera. Noa atu, i roto i te pene 1 tā tātou i parau iho nei, terā paʻi i roto i te pene 1, ʻīrava 17, ʻo tā tātou i taiʻo iho nei, ʻīrava tāna, terā paʻi parau ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie nei puʻe tamariʻi toʻomaha i te ʻite i te paʻari, i te mau parau atoʻa i te ʻaravihi, e ʻite hoʻi Taniera i te mau ʻōrama, e te mau taʻoto. ʻAita paʻi te reira taime ʻo Taniera i tātara noa aʻe, nō te mea tē ʻite ʻere ra ʻōna i terā ʻite, terā paʻari. E aha rā te mea tā Taniera i rave, terā ïa aniraʻa ē, e hoʻi, e ani i te ariʻi, hōroʻa mai te tahi taime, ʻia nehenehe ʻoia e tōna mau hoa e paraparau i te Atua, e ani i te Atua, nō te tātararaʻa i te auraʻa o tā tātou parau o teie hepetoma. Mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, 49 45 59 60. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene nā tātou, muri mai te reo hīmene nā tātou, nuʻu faʻahou ai tātou i roto i tā tātou parau. E hoa mau tōʻu ʻo Ietu, ʻua fātata i pīhaʻi iho iāʻu. ʻUa hōroʻa ʻoia i te tauturu nō tōna here iāʻu. E hoa mau tōʻu ʻo Ietu, tei pohe nō tāʻu mau hara. Tē ʻite noa nei au, tei pīhaʻi nei ʻoia iāʻu, ʻia peʻe iāna. E aha tā ʻoe e tiʻa nei? ʻUa fātata te hopeʻa. ʻA tiʻa, ʻa Reira, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tā tātou, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Taniera i te pene 2 ʻīrava 10, ʻua parau mai ra te mau tarataio i te ariʻi, nā ʻō mai ra: ʻAore roa ia e taʻata o te ao nei e tiʻa ʻia faʻaʻite atu i te ariʻi i teie nei parau, ʻaore roa hoʻi e ariʻi, ʻaore roa e tāvana, ʻaore roa e taʻata mana, i ui i te parau mai tēnā na huru, i te mau taʻata paʻari, e te mau hiʻo, e te mau tarataio. I ʻō nei tē faʻaʻite ra teie mau taʻata i te ariʻi tō rātou ʻere, tō rātou paruparu, tō rātou māramarama ʻore, tō rātou paʻari, eʻita rātou e nehenehe e pāhono i niʻa i te aniraʻa a te ariʻi. E parau ia vau ē, ʻaita e taʻata e ʻaravihi e nehenehe e tātara i teie aniraʻa, ʻaore rā e pāhono i teie aniraʻa a te ariʻi. ʻIa hoʻi mai vau i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mea pinepine te reira ʻohipa i ʻitehia i te oraraʻa i teie mahana. ʻOia hoʻi te rāpaʻi ia tā tātou mau faʻanahoraʻa i terā, teie mau rā voyant e parauhia nei, haere te taʻata e ani i te voyant e faʻaʻite mai nei e aha te parau nōʻu, roaʻa nei iāʻu te ʻohipa i teie matahiti, e aha te parau nō tōʻu oraraʻa i teie mahana. Teie atoʻa ia haʻapiʻiraʻa tā tātou i terā i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita roa atu te reira ʻite, te reira paʻari i hōroʻahia i roto i te taʻata i te ʻiteraʻa te parau nō tātou nō ananahi, e aha tō tātou parau. Roaʻa nei tā tātou ʻohipa, ʻaore rā ʻaita. Terā mau taʻata e faʻatupu ra i te mau mea, tē faʻaitoito ra ia tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei, faʻaea tātou e tāraʻi hiʻo i terā mau tahuʻa. E riro te reira ei fifi nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻAita te Atua e māuruuru i te taʻata ʻia haere rātou e hiʻo i terā mau hiʻohiʻo, terā mau taʻata e parau ra ē, ʻua ʻite rātou i te parau nō tātou nō ananahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea haʻavare i te reira parau, nā te ʻenemi i te reira parau. Nā vai e haʻapāpū ia tātou, nā te parau tā tātou i taiʻo iho nei i teie poʻipoʻi. Tē parau ra te ariʻi, eʻita roa atu te taʻata e nehenehe e pāhono, eʻita te taʻata e nehenehe e ʻite. ʻIa ʻite mai rā tātou ē, i roto i te oraraʻa o te Papuronia i terā tau, tē vai ra paʻi tā rātou mau puta, tā rātou i pāpaʻi, te auraʻa o te mau parau, te auraʻa o te mau mea, te mau ʻohipa o tā rātou i ʻite ra, tē vai ra te tātararaʻa, te fifi ra. Nō te mea ʻaita paʻi te ariʻi e nehenehe e faʻatiʻa i tāna taʻoto, ʻua moʻehia e te ariʻi, eʻita atoʻa hoʻi ia te mau taʻata e ʻite e aha rā te ʻohipa tā te ariʻi i ʻite i roto i tāna taʻoto. Eʻita atoʻa hoʻi ia e matara ia rātou i te tātara i te auraʻa o te mau parau. Tē taʻa ra ia tātou i te ʻere o te taʻata, te ʻere o te taʻata i roto i terā paʻari rahi. ʻAita roa atu. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te tahi parau. Tā tātou ia manaʻo tumu nō teie poʻipoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taniera i te pene 2, ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra ʻo Taniera, nā ʻō atu ra, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻia haʻamaitaʻihia tō te Atua ra iʻoa, e a muri noa atu, e te ʻite hoʻi, e te pūai, tei iāna ra. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Taniera ē, ʻua parau atu ra ʻo Taniera i te ariʻi, nā ʻō atu ra, taua parau i moʻe ra tā te ariʻi i ui, e ʻore te mau taʻata paʻari, e ʻore te mau tohutohu, e te mau hiʻo, e te mau taʻata peu paʻari, e tiʻa ʻia faʻaʻite i te ariʻi. E te Atua tei te raʻi ʻo tē faʻaʻite mai i teie parau moʻe. ʻO tē faʻaʻite mai i te ariʻi ra ia Nepukaneta i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa nei. E tē taʻa ra ia tātou i roto i terā ʻere o teie mau tarataio tā te ariʻi i hōroʻa i tōna tiʻaturiraʻa, e nehenehe rātou e pāhono, tē ʻite ra ia tātou ē ʻua tāʻotiʻahia tō rātou ʻite, tō rātou māramarama i roto. E i roto i te huru o Taniera, ia tā tātou e taiʻo iho nei, terā ia mau ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei, te ʻohipa mātāmua o tā Taniera i hōroʻa, te vāhi māere ra, te vāhi māere, te vāhi uiui-noa-hia ra i te manaʻo. Te taime paʻi Taniera e haere e fārerei i te ariʻi. Te aniraʻa e te ariʻi, e te ariʻi. Hōroʻa mai na te tahi taime nōʻu, ʻia nehenehe au ʻia pāhono i tā ʻoe aniraʻa e te ariʻi. Te reira taime, ʻaita te ariʻi i pātoʻi i te aniraʻa a Taniera. E ui paʻi ia tātou, nō te aha paʻi te ariʻi i hōroʻa ai i terā taime i roto ia Taniera. Nō terā ia mau huru o tā tātou i ʻite iho ra i roto i te pene 1, ʻua tātaʻi ʻahuru i te ʻite, te paʻari, te maitaʻi rahi i niʻa iho ia Taniera, ʻia hiʻo i te ariʻi, i tōna mau taʻata, ʻia faʻaauhia te huru o Taniera, hōroʻa atu ra te ariʻi i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Taniera, nō tōna haʻapaeraʻa ia i te mau māʻa a te ariʻi. E ʻua niʻiniʻi mai te Atua i te maitaʻi i niʻa iho ia Taniera, Hōroʻa atu ra te ariʻi i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia Taniera i te fāriʻiraʻa nā reira ia Taniera. Tē ani mai ra hōʻē taime nō ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe i muri mai iho mai, ʻia haere mai ia, nō te pāhono i tāʻu aniraʻa, nā reira Taniera, tē fāriʻi nei au i tā ʻoe aniraʻa, tē taʻa ra ia tātou te huru paʻi. E aha paʻi te ariʻi i fāriʻi ai terā aniraʻa tā Taniera? Mau taeaʻe, mau tuahine, te pāhonoraʻa i roto, tei roto ia te pene 1, nō te huru o Taniera. Taniera ʻo tē ʻīhia te paʻari, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua iāna, i tō te ariʻi ʻiteraʻa, ʻua tātaʻi-ʻahuru-hia te paʻari, te ʻite, te māramarama o Taniera ʻia faʻaauhia tō te tahi. ʻA tahi ia. E te piti, terā ia manaʻo ē, terā ia manaʻo tāna i parau atu i niʻa i te tāvini o te ariʻi ē, parau atu i te ariʻi ē, tē haʻapae nei au i teie mau māʻa viʻiviʻi, e ʻita vau e ʻamu i teie mau māʻa tā te ʻītoro, tōna auraʻa ʻua hōroʻa Taniera i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e i roto i te ʻīrava 17, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua, e ʻua hōroʻa te Atua iāna i te aha? Te paʻari, nō te tātararaʻa ia i te ʻōrama, nō te tātararaʻa ia i te taʻoto. E te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, ʻua fāriʻi te ariʻi i te aniraʻa a Taniera, nā reira Taniera, hōroʻa atu vau i te reira taime tā ʻoe e ani mai, haere atu ra ʻo Taniera e fārerei i tōna mau hoa. E terā te taʻata mātāmua tā Taniera i haere fārerei. ʻAita Taniera i haere fārerei pauroa te mau tarataio, pauroa te mau tahuʻa, ʻaita. ʻUa haere Taniera e fārerei nā hoa e toru tōna, terā ia nau hoa tei tiʻaturi atoʻa i terā Atua tō Taniera. Tē māramarama ra ia tātou. Tōna auraʻa, ʻaita Taniera e haere hiʻo i te mau ʻētene, paraparau ia rātou nā hea rā, haʻaputuputu ia rātou e aha te mea tā tātou i rave. Te mea mātāmua tā Taniera i rave, haere ʻōna e fārerei i tōna iho mau taʻata. Terā ia mau hoa tōna ʻo tei mataʻu, ʻo tei here, ʻo tei tiʻaturi i te Atua, e paraparau i tōna mau hoa. Nā hea tātou? Haere tātou e pure i te Atua, e ani i te Atua i hōroʻa mai terā paʻari. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Eʻita tātou e nehenehe e tūruʻi i tō tātou ʻite, tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau taʻata hiʻohiʻo o teie nei ao, teie mahana tā tātou e ora nei, tā tātou e parau ra te mau voyant, tae noa atu i teie mau horoscope tā tātou e ʻite nei nā roto i te ʻāfata teata, faʻaʻitehia ra tō tātou parau nō ananahi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e tiʻaturi i te reira mau parau, e mau faʻahemaraʻa anaʻe te reira i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, tiʻaturiraʻa i tā te ʻētene, e parau tātou ē nā te ʻenemi, nā Tātane i te reira mau faʻanahoraʻa. Mai te peu e hinaʻaro tātou e tiʻaturi, e aha, ʻite, e aha tō tātou parau nō ananahi, e paraparau ia i te Atua, pūpū i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, e vaiiho te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa, e tiʻaturi i roto i te Atua. E te reira te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei. E ʻaita atoʻa Taniera e haere fārerei i terā mau hoa, tā te ariʻi i tītau i haere mai nō te tātararaʻa i teie manaʻo tō te ariʻi, ʻaita. Haʻaputuputu ʻōna i terā mau tamariʻi ʻo tē mataʻu i te Atua nā mua roa, e te reira te ʻohipa mātāmua tē au ia tātou ʻia rave. Nō reira, nō tātou te mau manihini, nō tātou te mau manihini. Faʻaroʻo mai nei, parau nei au te mau manihini, ʻoutou e ʻere nō roto i te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mānahitu. I teie mau pō, tē ora nei te ʻĒtārētia i roto i te oraraʻa 10 mahana i roto i te pure. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau tumu pure, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou mau hinaʻaro ʻia purehia nō ʻoutou ānei, nō te mau tamariʻi ānei, nō tō ʻoutou ānei oraraʻa tāne vahine, nō tō ʻoutou ʻutuāfare, nō te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o te oraraʻa. Haere ʻoutou e ʻimi i te tahi fare pureraʻa Mānahitu. Fāriʻihia ʻoutou. E roto, hōroʻa atu tā ʻoutou mau tumu pure. Nō te mea e reira te pupu taʻata te Atua e ʻāmui ai, nō te faʻataeraʻa ia i te pure i mua i te Atua, terā ia Atua tō Taniera. Nō reira ʻoe i te ʻōmuaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻua ani na vau ia tātou ʻia pure tātou nō teie fenua nō Philippines, ʻo rātou tei riro i te fifi i teie mahana. Nō reira, i mua i te pūai rahi o te nātura, ʻaita tā te taʻata e rāveʻa, mea ʻere te taʻata i te reira rāveʻa nāna. Pūpū rā tātou i mua i te Atua, i teie mahana, teie poʻipoʻi, haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei, te ʻohipa mātāmua tā Taniera e rave, tāʻu e hinaʻaro ra e parau faʻahou ia tātou, ʻua ʻāmui ʻōna, haʻaputuputu ʻōna i tōna mau hoa, e aha rā te huru o te mau hoa, nō te mea, e aha te huru o te mau tarataio, e aha te huru o te mau taʻata hiʻohiʻo, terā rā mau hoa tōna ʻo tei tiʻaturi i te Atua, ʻo rātou tei haʻamaitaʻihia i te Atua, terā ia mau hoa tā tātou i ʻite ra i roto i te pene 10, pene 1. E ʻere anaʻe ʻo Taniera tei haʻamaitaʻihia, teie atoʻa rā mau hoa, tei haʻamaitaʻihia e te Atua, nō tō rātou mataʻu i te Atua, tō rātou parahiraʻa i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i ʻore ai te ariʻi i pātoʻi ai te aniraʻa a Taniera, nō te mea ʻua ʻite te ariʻi ē, nehenehe Taniera e pāhono. E te mea rā tā Taniera e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. Te mea tā tātou e au ʻia rave i teie mahana, i teie poʻipoʻi, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Turi, tuʻuraʻa ia tō tātou turi i raro. Te aniraʻa ia i te Atua, nā te Atua tauturu mai ia tātou i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei. Te ʻohipa ia tā Taniera i tupu, i rave, ʻia taiʻo mai tātou i roto i Taniera i te pene 2, ʻīrava 16, haere atu ra Taniera, ʻua parau atu ra i te ariʻi, ʻua tuʻu noa mai ʻoia, e tuʻu noa mai ʻoia i te tahi māʻa taime, e nāna e faʻaʻite atu i te ariʻi i taua taʻoto ra, e te auraʻa o taua taʻoto ra. ʻUa haere ihora Taniera i tōna ihora ʻutuāfare, ʻua faʻaʻite atu ra ʻoia ia Hanania, Mitaera, e ʻo Ataria. ʻO vai te ʻutuāfare, ʻo vai te ʻutuāfare o Taniera i te reira taime? Hanania ia, Mitaera, ʻo Ataria. ʻO vai teie ʻutuāfare? Terā ia ʻutuāfare tē mataʻu i te Atua. Terā ia ʻutuāfare ʻo tā Iosua i parau na, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. E te reira ʻutuāfare, te reira te mau taʻata tā te Atua e faʻaʻohipa nō te pāhonoraʻa i te hinaʻaro o Nepukaneta, o te ariʻi. ʻĪrava 18, ʻua parau atu ra, ʻua pure atu ra rātou i te Atua nō te raʻi. ʻIa arohahia mai taua parau, ʻia hōroʻahia mai taua mau parau moʻe ra, e ʻia ʻore Taniera ʻia taparahihia e tāna mau hoa atoʻa, e te mau taʻata paʻari atoʻa i Papuronia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. Mea faʻahiahia atoʻa i roto i te aniraʻa tā Taniera, tē ani ra Taniera i te Atua, te Atua hōroʻa mai teie nei hinaʻaro tō te ariʻi, ʻia ʻore mātou ʻia taparahihia, ʻia ʻore atoʻa teie mau hoa tōna, terā ia mau hoa ʻētene, ʻo tā rātou tē parauhia mau taʻata paʻari, i taparahi atoʻahia tōna auraʻa, tē tāuʻa atoʻa mai ra ʻo Taniera i teie mau hoa tōna, terā mau hoa e ʻere, tē ʻore e tiʻaturi i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru o Taniera, ʻaita paʻi Taniera e miʻimiʻi noa i te parauraʻa a Taniera i te Atua ē, haʻapaʻo noa vau iāʻu e tōʻu mau hoa, haʻapaʻo noa ia mātou, ʻaita. ʻUa ani atoʻa ra Taniera i te Atua ē, ʻia ʻore atoʻa te mau taʻata ʻia taparahihia. ʻĪrava 19, faʻaʻitehia mai ra taua parau moʻe ra ia Taniera i te ora mai te pō ra. ʻUa haʻamaitaʻi atu ra Taniera i te Atua o te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te taime ʻāruʻi. ʻUa hōroʻahia te reira ora mai ia vai? Ia Taniera. I te reira taime, e aha te huru o Taniera i te reira taime? Haʻamaitaʻi ihora ʻoia i te Atua o te raʻi. I te tahi taime i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. I te taime maitaʻi noa ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te tahi taime e moʻehia e te Atua i te haʻamaitaʻi. E moʻehia ia tātou i te haʻamāuruuru i te Atua. Te mea tātou ʻa fifi e pinepine te reira mau ʻohipa e tupu i roto i tō tātou oraraʻa. E fifi nei tātou i reira ia tātou e tiʻa roa i te Atua. ʻO taeaʻe mau tuahine, ʻaita roa e parau ra ē, ʻeita te Atua e pāhono mai, ʻoia. Tōna auraʻa i roto i te taime maitaʻi, i roto i te taime ahoaho o tō tātou oraraʻa, e au tātou e haʻamori, haʻateitei, haʻamori, tiʻaturi, pure i te Atua i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. E ʻō nei, e ʻite tātou ē, te ʻohipa mātāmua tā Taniera i rave, e ʻohipa mātāmua, ʻaita ʻoia i haere fārerei i te ariʻi. ʻAita ʻoia i haere fārerei i te ariʻi. ʻAita atoʻa ʻoia i haere fārerei i tōna mau hoa. Tō te Atua hōroʻaraʻa i terā ʻite, i terā paʻari, ʻia tātara Taniera, ʻia teie ʻōrama, teie aniraʻa tā te ariʻi, tōna pāhonoraʻa i te hinaʻaro o Taniera, te parau ra tā tātou ʻīrava, te ʻohipa mātāmua tāna i rave, haʻamaitaʻi atu ra i te Atua. E te reira te mea tē au ia tātou ʻia rave i te parau o tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa tiʻa mai tātou, mai niʻa mai tō tātou mau taʻotoraʻa, mau poʻipoʻi atoʻa. E au ia tātou ʻia haʻamanaʻo, haʻamanaʻo, haʻamāuruuru i te Atua. Tōna tīaʻiraʻa ia ʻoe i te roaraʻa o terā ʻāruʻi. Tōna faʻaherehere noa raʻa i terā aho mātāmua, terā aho, terā maitaʻi i roto ia tātou. Maitaʻi i te Atua. Haʻamori i te Atua, haʻahanahana i te Atua nō tōna maitaʻi rahi. E te ʻohipa ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Haʻamaitaʻi Taniera i te Atua. te Atua o te raʻi? ʻEiaha te mau atua ʻē atu, ʻeiaha terā mau atua Paʻara e parauhia ra, terā mau atua tā te ariʻi Nepukaneta e pūpū nei i te mau māʻa atoʻa nā terā mau atua, e ʻere roa atu i te reira mau atua tā Taniera e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻO vai terā Atua? Te Metua ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻOia te toru tahi moʻa, ʻoia tei poiete i teie nei ao nā roto i te parau. E ʻo tei faʻarepo i tōna rima nō te poieteraʻa i te taʻata. E ʻua tuʻu roa mai te hōhoʻa, tō rātou hōhoʻa i niʻa iho ia tātou. Terā ia Atua e haʻamorihia e Aperahama, Mōte, e te Atua ia tā Taniera e haʻamori nei, tā tātou atoʻa e tiʻaturi nei i teie mahana. Te Atua o te mau atua, te Atua o te raʻi. E te ʻīrava 20, ʻua parau atu ra ʻo Taniera, nā ʻō atu ra, haʻamaitaʻihia tō te Atua ra iʻoa, e a muri noa atu, ʻo tē ʻite hoʻi e te pūai, tei iāna ia. Tē taʻa ra ia tātou, haʻamorihia te iʻoa o te Atua, ʻia haʻamaitaʻihia tō te Atua ra iʻoa e a muri noa atu. ʻO tē ʻite hoʻi e te pūai, tē taʻa ra ia tātou terā parau te ʻite, te paʻari. Nō hea mai te paʻari? Nō ʻō mai te Atua. Tē parau ra te Atua, Taniera, nōna te ʻite, nōna te paʻari, nāna i hōroʻa mai te tātararaʻa o te taʻoto tei moʻehia e te ariʻi Nepukaneta. Haʻamori iāna, haʻamaitaʻi i tōna iʻoa. Nō te mea e mana tō roto i te iʻoa o te Atua. Terā ia tā te ʻOhipa i te pene 4 ʻīrava 12 e parau ra ē. ʻAita atu e iʻoa e nehenehe ai e ora ai te taʻata nei i raro aʻe i teie nei ao. Te iʻoa o te mouʻa, te hau te mouʻa atoʻa. Te iʻoa ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te iʻoa ia o tō tātou Atua ʻo Iehova. Te Atua pūai, te Atua mana, te Atua tei hōroʻa i te paʻari i roto ia Taniera, nō te tātararaʻa i te parau nō teie nei ao. Mau taeaʻe, mau tuahine, parau faufaʻa roa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou e ʻite ē, teie nei ao, ʻua mauhia teie nei ao i roto i te ʻapu, te ʻapu rima o tō tātou Atua. Nāna e faʻatere nei i tō tātou ao. Nāna e tūrama nei i tō tātou ao. Nāna e arataʻi nei ia tātou i roto i te māramaramaraʻa, i roto i te ʻōpuaraʻa o tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, te huru ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, i roto i teie ʻīrava. E te ʻīrava 21, tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime e te mau anotau. Tei iāna te faʻaauraʻa o te taime e te anotau, nā te Atua e faʻaoti i te taime e te anotau. Nō reira, ʻia hoʻi na tātou i roto i te tahi parau atoʻa tei pāpaʻihia e teie taʻata paʻari ʻo Toromona, taiʻo na tātou i roto i te Materi. E ʻite tātou i ʻō nei i te tahi parau faʻahiahia roa tei parauhia e Toromona. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Toromona, e tau tō te mau mea atoʻa. E tau tō te fānau, e tau tō te pohe, e tau tō te tanu, e tau tō te ʻoʻoti. Tōna auraʻa, e taime tā te Atua i faʻataʻa nō te mau mea atoʻa o tō tātou. E ʻua tae te reira taime i roto i te tau o Taniera, i roto i te arataʻiraʻa a te ariʻi ʻo Nepukaneta, i te faʻaʻiteraʻa ia te ariʻi ē, e tātou i teie mahana, te parau o te oraraʻa o teie nei ao. Tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime e te anotau, tōna auraʻa, ʻua tae i te hora e faʻaʻite i te Atua iāʻu i teie mahana, iā ʻoe i teie mahana, iā tātou i teie mahana ē, ʻua tae roa tātou i roto i te anotau hopeʻa o teie nei ao. E aha ia tōna parau? I roto i te roaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e aha te hopeʻaraʻa o te parau o teie nei ao. E te mea ia o tā te Atua, nā roto ia Taniera e hinaʻaro ra i te faʻaʻite mai ia tātou, ʻua tae te taime, ʻua hōroʻa te Atua i terā ʻite, terā paʻari, i roto ia Taniera nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, te ʻohipa i tupu, e a muri noa atu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, e tā tātou ia e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru i tō tātou Atua, i teie maitaʻi o tāna i faʻaherehere nō tātou. E i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e faʻaea tātou i ʻō nei, ananahi tātou e nuʻu faʻahou ai i roto i te tahi mau manaʻo faʻahiahia nō tātou, e ʻo tāʻu ia e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Nō reira, mai te peu e nehenehe tātou e faʻaineine ia tātou nō ananahi, e taiʻo mai ia tātou i te mau pene, te mau ʻīrava i roto i te pene 2, mai te peu e nehenehe tātou e faʻahope roa, ʻoia e 49 rahiraʻa ʻīrava i roto i te pene 2, taiʻo tātou e faʻahope nō ananahi, faʻaineine ia tātou nō ananahi, e muri mai tātou e haere mai terā ʻīrava, muri mai terā ʻīrava, e nehenehe ia tātou e ʻite, e aha mau ā tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou i roto i te pene 2. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, te hōʻē ʻo vau iho nei, tē hinaʻaro nei ā mātou e haʻamāuruuru ia tātou. Māuruuru maitaʻi tō tātou itoito i te faʻaroʻoraʻa mai i tā tātou parau i teie mahana. Nō reira, nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi i roto i te toeʻa o teie mahana. E tē ʻite ra tātou e tē tōriri mai ra te ua, e tē faʻaroʻo ra i te fenua nō raro maitaʻi mea pūai te ua i ʻō, nō reira haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore te tahi mau fifi ʻia tupu. Nei tō Tahiti, ʻia horo tātou nā niʻa i te pereʻoʻo mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ʻite tātou ē, e au ia tātou ʻia faʻatura i terā taʻata e piʻi mai ia tātou, i roto i tō tātou mau tere, e ʻere ānei, e nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi tauturu, e ʻia maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie mahana, e pārahi anaʻe, Maranata.